Isamsampetko, kakabsat, nga inurat, napanak nagsapul ti daludal. Ta makasidsiranak man ti daludal. Makasidsiranak la unayen, kakabsatko, nga inurat. Nga amuriakon. Ani, agkakaradoko dagiti alaga ti ungti buksik. Mapapangpanganda nga talaga ti daludal ko na. Kasamda, naglalapsak. Daytoy kaim-imasanna, haan pay nga nalaylay, haan pay nga kummuttong. Nalapsak, nalulukmogda pay lang, kakabsat, nga inurat. Pakbetek lang daytoy, ikkak ti tinapa nga natangken ken punpunuek man ti nadadua nga sili. Ta no iti kasta, pumasok ang amin karadko. Aparte, dayta met ni, naging kukunaka man, ditan nga kunkunakon, ibagam maninen nga, ang naimas, daytoyen ket nakaim-imas to pay. Maikka ditoy ta suruangka nga agukis. Kasta lang daytoy mga muri. Di ba nagpudaw met, awan ti maikkatmo nga ukisna, ni kasta maninen ni, awan man ti naikkaten. Mayat dayta. Kasdiay, tapos kasdiay ka maninen. Ikasta ka manen. Oo, kasdiay ka manen. Oo, ulit, ulit. Nagalisto. Sika met, nakar-arte ka met gamin. Iyablatko kaniam daytoy nagkatiddog nga daludal ka. Makita. Anak nga, sursuron ako na. Nia, ketdin kunak lang daydiay. Basta siak, naragsaknak ta agsidanak maninen ti naimas daytoy kunak kaniayo. Ay, naku, mapaklem man ti original nga kaldero kun, nia pay ngarud, alangan ta kaldero, ta kaldero ka nga original. Kitanyo ni, naglapsat ni, oh, nakapurpuraw pay. Kasinlapsatko ken kasimpurawko, siyempre. Alangan, agpakaabaknak, siyempre, sa.